פיין, יעצט האלטן מיר דא דף כ"ו עמוד ב', און אונז האמיר געזען די משנה רעדט וועגן מתרפא זיין פון א גוי, דאס איז געווען די נושא אין די משנה, right? אז מען טאר נישט גיין צו א גוי'אישע דאקטער, אונז האמיר געזען א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אין די גאנצע סוגיא דא, צו דאס איז דווקא בינו לבינו אדער דאס איז אפילו אין ווען ס'איז דא אנדערע מענטשן דארט אויכעט, יא אזוי איז געווען די נושא, right? וואס מאכט אזעלכע funny faces? פיין. איז ווייטער אויף דעם ענין זעמיר אונז דף כ עמוד ב', אויכעט א איד טאר נישט ראטעווען א גוי ווייל לא מורידין ולא מעלין. תנו רבנן, ישראל מלת עובד כוכבים לשם גר, א גירות, אויב א איד מל'עט א גוי, אויב דער גוי וויל ווערן א גר, איז דאס איז אוודאי א איד מעג עס טון און מען מאכט א ברכה אויף דעם, און דאס איז א מצוה. אבער לאפוקי לשם מירנא דלא. אבער אויב דער גוי האט אזא האט א האט א בעקטעריע אדער אזא parasite whatever יהיה מה שיהיה וואס פאר דעם דארף ער זיך מל'ן, דעמאלטס טאר א איד עס נישט טון ווייל א איד טאר נישט היילן א גוי ממילא מען מעג עס נישט טון. און פון דא ווען מיר רעדן ביז די משנה וועגן מילה, וועגן אידן מל'ן גוים, גוים מל'ן אידן, איז א איד טאר נישט א איד טאר נישט מל'ן א גוי חוץ אויב ס'איז לשם גירות, דאס איז די ערשטע זאך, ועובד כוכבים לא ימול ישראל מפני שחשין על שפיכות דמים, דברי מאיר, וחכמים אומרים עובד כוכבים מלת ישראל בזמן שחרב עומדין על גבו, אבל בינו לבינו לא. איז ווייטער דא דא מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, וואס איז מיט א גוי מל'ן א איד ווען ס'איז דא אנדערע מענטשן דארט? דער ר' מאיר, consistent מיט וואס געזאגט ביז יעצט, זאגט אז אפילו איז דא אנדערע מענטשן דארט איז א גוי, א איד טאר זיך נישט לאזן גע'מל'ט ווערן דורך א גוי. איז דאס איז שיטת ר' מאיר, נישט קיין חילוק צו ס'איז דא אנדערע מענטשן אדער נישט. די חכמים זאגן אז אויב איז דא אנדערע מענטשן איז נישט קיין פראבלעם. וואס זאגט ר' מאיר? ר' מאיר זאגט אז אנדערע מענטשן העלפט נישט. פארוואס? ר' מאיר אומר אפילו חרם עומד על גבי נמי לא, דזימנין דמצלי ליה סכינא משוי ליה כרות שפכה. אז אפילו מענטשן שטייען דארט וואס וועט דאס אויפטון? למעשה די גוי האלט א מעסער דא אין די האנט ס'איז זייער sensitive ער קען מאכן א תירוץ כאילו די האנט האט זיך אים געציטערט און ער קען אפשניידן די האלב פון די גיד דארט און עס קען שאטן און מאכן א כרות שפכה. איז וועגן דעם אפילו איז דא אנדערע מענטשן דארט איז טאר א איד זיך נישט לאזן גע'מל'ט ווערן ביי א גוי. קיצור מען טאר נישט נוצן א גוי'אישע מוהל אפילו איז דא אנדערע מענטשן דארט. פיין. פיין. okay. So at this point ווי זעמער? אונז האמיר א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב א גוי מעג מל'ן א איד און ס'דא אנדערע מענטשן דארט. זאגט די גמרא וסבר ר' מאיר עובד כוכבים לא, ר' מאיר האלט אז א גוי קען נישט מל'ן ורמינהי, עיר שאין בה רופא ישראל ויש בה רופא כותי, ס'דא א שטאט וואס ס'איז נישט דא קיין אידישע דאקטער, נאר ס'איז דא צוויי options, א רופא כותי און א רופא עבודה זרה, איז וואס דארף מען דא טון? איז איז לאמיר געדענקן וואס איז דאס א א גוי ווייסט דאך יעדער וואס דאס איז, וואס איז א כותי? א כותי איז א די ביי בית ראשון די וואס האבן זיך מגייר געווען, מען ווייסט נישט צו גייער אמת גייער ארויס, איז וואס די הלכה איז דא אין די שטאט איז נישטא קיין אידישע מוהל, מוהלים איז דא דא צוויי options, עני sit down, if you gonna be here you have to sit down, איז איז דא דא צוויי options, אדער א גוי אדער א כותי, וואס די הלכה? ימול עובד כוכבים ואל ימול כותי, זאל די גוי מל'ן נישט די כותי דברי ר' מאיר ורבי יהודה אומר ימול כותי ואל ימול עובד כוכבים. ס'איז דא דא מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, דער ר' מאיר וואס האט דא יעצט געזאגט א האלבע מינוט צוריק אז מען טאר נישט א גוי זאל מל'ן אפילו איז דא אנדערע מענטשן דארט, ער זאגט אז אויב ס'איז דא א מוהל א כותי אדער א גוי זאל די גוי מל'ן, קומט דאך אויס אז ר' מאיר זאגט אז לכתחילה איז אין א געוויסע situation, נישט לכתחילה אבער בדיעבד, אבער ווען מען קומט צו א געוויסע situation איז להדיא זאל א גוי מל'ן, איז ווי קען ער זאגן, כ'האב דאך געמיינט א מינוט צוריק אז ער זאגט אז מ'קען רוקן די מעסער א כרות שפכה ס'וועט נישט העלפן פאר די אנדערע מענטשן דארט, זאגט די גמרא איפוך, ר' מאיר אומר ימול כותי ולא עובד כוכבים, רבי יהודה אומר עובד כוכבים ולא כותי. אה, זייער א simple עצה, swap די נעמען. עס קומט אויס אז וואס גייט ר' מאיר זאגן? אז טאקע א כותי זאל מל'ן א גוי זאל נישט מל'ן. און וואס וועט רבי יהודה זאגן? רבי יהודה וועט זאגן אז די גוי זאל מל'ן. Right? פיין, דאס איז א פראבלעם. פארוואס? So מ'האט מ'האט גע solve ט איין פראבלעם, מ'האט created א צווייטע פראבלעם. וסבר רבי יהודה עובד כוכבים שפיר דמי, רבי יהודה האלט אז א גוי מעג מל'ן, והתניא רבי יהודה אומר מנין למילה בעובד כוכבים שהיא פסולה. אז מילה ביי א גוי וואס מל'ט איז עס פסול, ס'איז גארנישט אויפגעטון. ס'איז נישטא אזא זאך, נישטא אזא ברית וואס א גוי מאכט. וויאזוי ווייסט מען שנאמר ואתה את בריתי תשמור? אז דווקא אברהם, אברהם וואס איז א איד, אברהם וואס איז נבחר פאר די מצוה פון מילה, אזוי אויך נאר איינער וואס אזוי ווי אברהם, אזוי ווי א זון פון אברהם, וואס איז נבחר פאר די מצוה פון ברית מילה, נאר ער קען מל'ן. איז אויב אזוי, א גוי וואס מל'ט איז די מילה פסול בדיעבד. איז אויב אזוי דער רבי יהודה וואס האט יעצט געזאגט א האלבע מינוט צוריק אז אויב איז דא א שטאט וואס איז נאר דא צוויי options א גוי אדער א כותי, האט ר' יהודה געזאגט אז די גוי זאל מל'ן. אוודאי נישט ר' מאיר, ווייל ר' מאיר זאגט גוים טאר קיינמאל נישט מל'ן. אבער די, העלא, העני, you have to sit down. יו קענט סטענד. Okay, גיימער. איז איז ווי האלטן אונז דא? אה, איז זאגט די גמרא, איך זעה דאך דא א רבי האלט אז א גוי טאר נישט מל'ן אפילו בדיעבד. זאגט די גמרא, okay, דו ווייסט וואס, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע, די ערשטע version. So, לעולם לא תיפוך. והכא במאי עסקינן ברופא מומחה. So אונז גייען מיר default ן צוריק. So דא איז אזוי. אונז האבן א מחלוקת, ס'איז דא דא א שטאט, ס'איז דא א גוי מיט א כותי. So אונז גיימיר צוריק צו די ערשטע version, ר' מאיר זאגט אז די גוי זאל מל'ן, רבי יהודה זאגט די כותי זאל מל'ן. איז דאס איז זייער גוט, די רבי יהודה part, ווייל רבי יהודה האלט אז א גוי טאר נישט מל'ן אפילו בדיעבד. איז אויב אזוי זאל די כותי מל'ן, ווייל די כותי איז א האלבע איד. פיין. איז די כותי מל'ט. די שאלה איז, דער ר' מאיר וואס האט געזאגט אז א גוי טאר נישט מל'ן, ווייל ס'איז דא א חשש פיקוח נפש, און אפילו א חרם אויב נגע בם איז אויך די ממסר סכינה ושם די קרית שפכה, איז וואס וואס מיר דא טון? די גמרא מען רעדט פון א גוי וואס האט א reputation, דער רופא מומחה האט א גרויסע reputation, ער האט מורא ער איז licensed, ער האט מורא צו פארלירן די license, און ממילא א גוי וואס איז א רופא מומחה, ביי אים מעג מען זיך מל'ן ווייל דארט איז נישט דא די חשש של שפיכות דמים. חזר רב דימי אמר ר' יוחנן, אם היה מומחה לרבים מותר. Okay, beautiful. So ווי זעמיר יעצט? אונז שטייען מיר דא, אונז האמיר א מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה, אויב ס'דא א שטאט ווי ס'איז נאר דא אדער א כותי אדער א גוי ווער זאל מל'ן? ר' מאיר זאגט די גוי זאל מל'ן, אפילו דער ר' מאיר וואס האט געהאלטן אין די משנה consistently דורכאויס כמה וכמה cases אז אפילו ס'איז דא אנדערע מענטשן עומד על גבם איז נישט גענוג ווייל די גוי קען אייביג sneaky טוהן וואס ער גייט טוהן, דער ר' מאיר האלט אז אויב איז ער א licensed דאקטער מומחה לרבים איז דעמאלטס איז נישט דא קיין חשש שפיכות דמים. רבי יהודה האלט, נישט דא אזאך א גוי מל'ט. ס'האט נישט מיט פיקוח נפש, א גוי קען נישט מל'ן. ואתה את בריתי תשמור. אויב אזוי, איז זאל די כותי מל'ן. זאגט די גמרא וסבר רבי יהודה כותי שפיר דמי. רבי יהודה האלט אז א כותי איז okay. והתניא ישראל מל את הכותי והכותי לא ימול לישראל. פארוואס? מפני שמל הר גריזים דברי רבי יהודה. וואס זאגט רבי יהודה? אז עס מל הר גריזים, whatever deity אז די שומרונים האבן זיך דארט געמאכט אויף הר גריזים, איז זאגט זאגט רבי יהודה, וועלכע רבי יהודה? די זעלבע רבי יהודה וואס אונז האמיר דא, זאגט רבי יהודה אז א כותי לא ימול, פארוואס? מפני שמל הר גריזים, by the way ווי זאגט אים דארט אמר לו רבי יוסי, וכי היכי מצינו מילה מן התורה לשמה, ווער זאגט א מילה דארף זיין לשמה, אלא מל ואילך עד שתצא נשמתו, וואס גייען מיך אן זאל ער מל'ן צו אלע רוחות. דאס מיינט מל עד שתצא נשמתו. אין אנדערע ווערטער רבי יוסי זאגט אז דאס אז דער כותי איז מל הר גריזים גייט מיך נישט אן. די עיקר איז אז די איד איז גע'מל'ט געווארן און finished. און ממילא די וואס איז אונזער פראבלעם? די פראבלעם איז אז דער רבי יהודה וואס זאגט אז מען דארף אז א כותי ימול, יא, לכאורה איז אבער א ברייתא מפורשת וואס רבי יהודה זאגט כותי לא ימול. פארוואס? מפני שמל הר גריזים. אלא לעולם איפוך כדבחינן מעיקרא. פיין. So יעצט גייען מיר צוריק צו די drawing board. אונז האבן געזען א ברייתא וואס האט א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, אין א שטאט וואו ס'איז נישטא קיין איד, ווער זאל מל'ן? So ווי אונז זעמיר געשטאנען ביז יעצט, די version ווי אונז שטייען מיר דא יעצט איז, אז רבי יהודה זאגט די כותי, ר' מאיר זאגט די גוי. אונז גיימיר דאס טוישן נאכאמאל. און און איז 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 ווי מ'שטייט. אה, שכוח, שכוח. The more the merrier. איז איז די ר' מאיר זאגט אז ווי אונז זעמיר געבליבן איז אז ר' מאיר זאגט די גוי ווייל ער איז licensed און רבי יהודה זאגט די כותי. די פראבלעם איז אונז האבן יעצט א ברייתא וואס זאגט רבי יהודה זאגט א כותי ארבעט נישט. Okay דארף מען צוריק גיין אז רבי יהודה זאגט די גוי זאל מל'ן און ר' מאיר וועט זאגן אז די כותי זאל מל'ן. So ר' מאיר זאל זאגן אז די כותי זאל מל'ן דאס checked out, דאס גייט מיך אן, דאס איז נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם ביז יעצט איז געווען וויאזוי וויאזוי קענסטו זאגן אז רבי יהודה זאגט א כותי זאל מל'ן. So זייער גוט. So וועגן דעם גיימיר זאגן אז רבי יהודה זאגט א גוי, און ר' מאיר זאגט א כותי. דאס דאס האט אויך problems. ווייל יא. ווייל רבי יהודה האט געזאגט אז ביידע זענען פסול. אה, ווי דו קשיא רבי יהודה רבי יהודה. רבי יהודה זאגט אז ס'איז פסול. Okay, so די גמרא זאגט, כ'וועל דיר זאגן וואס די מעשה איז. העיד רבי יהודה הנשיא, דתניא רבי יהודה הנשיא אומר, מנין למילה בעובד כוכבים שהיא פסולה, תלמוד לומר ואתה את בריתי תשמור. Okay, זייער גוט. מ'האט introduced א דריטע party, און דאס settle ט אלעס. ניין, יעצט רבי יהודה הנשיא. פיין. יעצט איז אזוי. So ס'איז דא דא שיטת ר' מאיר, וואס ר' מאיר זאגט, א גוי טאר נישט מל'ן אלס פיקוח נפש. יעצט. א גוי טאר נישט מל'ן אלס פיקוח נפש. וואס אויב ס'איז נאר דא א איד, I'm sorry, ס'איז נאר דא א כותי מיט א גוי, זאל די כותי מל'ן. פיין. רבי יהודה? יא. יא, כרשופכא דארט. דאס איז דאס איז ר' מאיר פון אונזער משנה. ס'איז א סכנה. יעצט וואס אויב ס'איז נישט קיין סכנה? אויב ס'איז דא אנדערע מענטשן דארט איז עס אויך א סכנה. איין מינוט, איין מינוט. אויב ס'איז דא אנ. וואס? so סא מ'רעדט פון א מומחה. א license. פיין. א licensed מוהל, גוי, נישט דא קיין פראבלעם, זי עט מל'ן. פיין. אזוי האלט ר' מאיר. מסתם. לאו דווקא, איך ווייס נישט, וועגן האט דאך די license, יש להם. איין מינוט, so לאמיר דא מאכן א סיכום א מינוט, מ'האט דא דריי שיטות. אויב ס'איז דא נאר א איד, I'm sorry, ס'איז נאר דא א גוי און א כותי. ר' מאיר זאגט אז די גוי זאל מל'ן, א licensed גוי זאל מל'ן. רבי יהודה זאגט ניין. רבי יהודה קען נישט זאגן א כותי, ווייל רבי יהודה זאגט א כותי איז פסול. so רבי יהודה זאגט נישט קיין כותי, נישט קיין כותי. איין מינוט, אונז האבן מהפך געווען כבחינה מעיקרא. okay, delete, delete, delete. delete, מ'דארף צוריק גיין. רבי יהודה זאגט די גוי. פארוואס? ווייל א גוי, א גוי'ס מילה איז כשר בדיעבד. פיין? א גוי'ס מילה איז כשר בדיעבד. ר' מאיר זאגט א כותי. פארוואס? ווייל ר' מאיר העט נישט וועלן זאגן א גוי אלץ אלץ סכנה. פארגעסן די תירוץ אין מומחה. ר' מאיר וויל נישט זאגן גוי אלץ סכנה. רבי יהודה קען נישט זאגן כותי ווייל א כותי איז פסול. און ס'איז דא נאך א שיטה און דאס איז רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא האלט א גוי איז פסול בדיעבד אויך. יא, די סיבה וואס אונז האבן געזאגט אז ווי קען זיין אז רבי יהודה זאל זאגן אז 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 א גוי זאל מל'ן, שטייט דאך ואתה את בריתי תשמור, דאס איז רבי יהודה הנשיא. okay. אמר רב חסדא. מאי טעמא דרבי יהודה? וואס איז פשט אין רבי יהודה וואס זאגט אז א כותי טאר נישט מל'ן ווייל עס מל, יא רבי יוסי פרעגט דאך אים אז מען דארף נישט מילה לשמה. דאס האבן מיר געזען ביי די כותי. המול ימול, I'm sorry, דכתיב לשם ימול. וואס שטייט אין די פסוק? לאמיר קוקן די פסוק אינעווענדיג. ועשה פסח לשם המול לו כל זכר. איז דרשנ'ט ער לשם ימול. אז מען דארף זיך מל'ן נאר לשם, איז דא שטייט אז מילה דארף זיין לשמה. ורבי יוסי, המול ימול. נישט קיין נפקא מינה, מען זאל זיך מל'ן, אבי מען מל'ט זיך. מען רעדט דא פון איינער וואס וואס איז א שטיקל איד אפשר, און איז מצווה אפשר אין מילה אבער ער מל'ט נישט לשם השם. איז איז זאגט ער איז אזוי, איז רבי יוסי וואס זאגט אז מען דארף נישט מילה לשמה זאגט המול ימול, כאילו מכל מקום, אבי מען מל'ט זיך. ואידך כתיב לשם המול, רבי יוסי זאגט אז מען דארף נישט קיין מילה לשמה, שטייט דאך לשם המול, זאגט ער קוק אריין אין די פסוק, איז א גראבע אתנחתא, ההוא בפסח כתיב, שטייט ועשה פסח לשם, המול לו כל זכר, האסט נישט געזען די קאמע? איז צוויי אנדערע זאכן, מיר מישן נישט. ואידך נמי כתיב המול ימול, דברה תורה כדאיש בני אדם. המול ימול מיינט אבי מען מל'ט זיך, ס'מיינט נישט, I'm sorry, ס'מיינט נישט אבי מען מל'ט זיך, ס'מיינט, ס'איז דברה תורה כדאיש בני אדם, אזוי ווי א מענטש זאגט המול ימול, זאגט די תורה אויך המול ימול, קענסט נישט דרש'נען דערפון אז מכל מקום. איתמר מנין למילה בעובד כוכבים שהיא פסולה, וויאזוי ווייסט מען דאס איז שיטת רבי יהודה הנשיא אז מילה א גוי וואס מל'ט איז פסול בדיעבד? דא רבי פפא משמיה דרב אמר, ששש, קינדערלעך, you have to be quiet, or go sit over there in the back, you wanna sit here? you have to be quiet. איז דא רבי פפא משמיה דרב אמר ואתה את בריתי תשמור, אז דער פסוק וואס מען האט יעצט געזען פריער אז ואתה אברהם אבינו און זיינע קינדער את בריתי תשמור, רבי יוחנן זאגט המול ימול. וואס מיינט המול ימול? המול ימול מיינט איינער וואס איז געמל'עט ער קען מל'ן. כאילו המול ימול. איינער וואס איז געמל'עט קען מל'ן. מאי בינייהו? זאגט גמרא ערבי מהול וגברניני מהול איכא בינייהו. א גוי וואס מל'עט זיך, א גוי וואס מל'עט זיך איז אזוי. מצד המול ימול איז ער געמל'עט. מצד ואתה את בריתי תשמור, א ברית האט ער נישט מיטן אייבערשטן. און וועגן דעם עט נישט העלפן איז דאס וועט זיין די נפקא מינה? זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, unacceptable. זאגט די גמרא מאן ד מאן דאמר המול ימול איכא מאן דאמר את בריתי תשמור ליכא. זאגט די גמרא מאן דאמר המול ימול איכא, די איינער וואס זאגט המול ימול כאילו אז איינער וואס איז געמל'עט קען מל'ן, דאס הייסט געמל'עט? א גוי וואס איז געמל'עט הייסט געמל'עט? for all practical purposes זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, דתנן, קונם שאני נהנה מן הערלים, איינער וואס מאכט נדר גייט נישט הנאה האבן פון א ערל מותר בערלה לישראל ואסור במילה לעכו"ם. איז איינער וואס מאכט א נדר גייט נישט הנאה האבן פון א ערל, איז אסור בהנאה אין א געמל'עטע גוי. איי ער איז נישט קיין ערל, ער איז יא א ערל. א ערל מיינט א גוי, דאס מיינט עס. עס וועט נישט העלפן, און אפילו א איד, להבדיל, וואס איז נישט געמל'עט, איז הייסט נישט קיין ערל. איז זאגט די גמרא אויב אזוי, מצד המול ימול, אז איינער וואס איז געמל'עט קען מל'ן, איז א ערבי מהול און נישט מל און מורד, און נישט געמל'עט. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין די נפקא מינה. אלמא אף על גב דמילה כמאן דלא מילה דמי. אלא כבני ישראל שמתו אחד מחמת מילה, איינער וואס זיינע ברידער זענען געשטארבן מצד מילה, וועגן אלס א תוצאה פון מילה, און וועגן דעם טאר מען אים נישט מל'ן, איז פיקוח נפש, איז ולא מלו, איז ער נישט געמל'ט, למאן דאמר ואת בריתי תשמור, איכא, ולמעשה דער איד האט א ברית, ער איז בעצם איז א בן ברית, און נישט בפועל, unfortunately קען מען אים נישט מל'ן אבער איז א בן ברית, און ממילא איז ער בגדר ואת בריתי תשמור, למאן דאמר המול ימול ליכא, ווייל למעשה ער האט נישט קיין ברית. זאגט די גמרא, ולמאן דאמר המול ליכא, והתנן כהנים שאינן נהנין ממולין, איינער וואס מאכט א נדר קיין שלום פון א געמל'עטער איז אסור בערלה לישראל מותר במילה לעכו"ם, אלמא אף על גב דלא מהילה כמאן דמהילה דמי. איז פשט איז אז די joke קענסטו נישט מאכן. סיי א גוי וואס איז יא געמל'עט סיי א איד וואס איז נישט געמל'עט, די איד וואס איז נישט געמל'עט איז בגדר את בריתי תשמור, איז בגדר המול ימול, איז ב אלע איז די זעלבע זאך כמאן דמהילה דמי. און די גוי on the other hand אפילו ער איז יא געמל'עט איז ער נישט בגדר את בריתי תשמור איז נישט בגדר המול ימול. און ממילא דאס גייט נישט זיין די נפקא מינה. איז אויב אזוי, אונז האבן דא צוויי לימודים, איינס וואס זאגט, נאכאמאל, צוויי לימודים ווי אזוי איך ווייס אז א גוי'ס מילה איז פסול בדיעבד. איינס זאגט אז המול ימול, און איינס זאגט ואת בריתי תשמור מאי בינייהו ליכא בינייהו אשה. אה. למאן דאמר ואת בריתי תשמור ליכא, ווייל זי איז נישט מצווה אין די ברית. זי איז נישט, זי איז נישט מצווה אין די ברית און ממילא איז א אישה קען נישט מל'ן. למאן איז. למאן דאמר ואת בריתי תשמור ליכא, דאשה לאו בת מילה. למאן דאמר המול איכא, דאשה כמאן דמהילה דמי. אז א פרוי איז כאילו, מיט דעם אז די תורה האט זי נישט געגעבן קיין מצוה פון ברית, איז כמאן דמהילה דמי, און אויב אזוי איז המול ימול. זי איז כאילו געמל'עט. און אויב אזוי איז מעג זי מל'ן. זאגט גמרא מי איכא למאן דאמר דאשה לא. ס'דא אזא דעה וואס זאגט א פרוי טאר נישט מל'ן אפילו בדיעבד? Beautiful. והכתיב ותקח ציפורה. צור, ציפורה האט גענומען א שטיין און זי געמל'עט. זאגט די גמרא, קרי בה ותקח, נישט ותיקח, ותקח. ותקח מיינט זי געלאזט נעמען. די גמרא והכתיב ותכרות, זאגט די גמרא, קרי בה ותכרות. דאמרה לאינש אחרינא ועבד, זי האט געזאגט פאר א צווייטן, איבעית אימא, אתיא איהי, זי האט אנגעהויבן ואתחלא, און זי האט אנגעהויבן מיט די מילה, ואתא משה ואגמרה, משה האט געענדיגט. Beautiful, מ'האט געזען א גאנצע נידון דא, צו א גוי קען, און כ'ווייס נישט. פיין, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע משנה. זאגט די הייליגע משנה, לאמיר לאמיר גיין לאמיר זען וויפיל מ'קען דא אניאגן. זאגט די הייליגע משנה מתרפאין מהן ריפוי ממון אבל לא ריפוי נפשות. מ'מעג מתרפא זיין פון א גוי ריפוי ממון, געלט רפואה און נישט נפשות רפואה. וואס מיינט דאס? די גמרא וועט זען. ואין מסתפרין מהן בכל מקום. מען טאר נישט נעמען א haircut פון א גוי, מען דארף געדענקן אין יענע צייטן מען רעדט פון א razor, מען רעדט פון איינער וואס איז נישט קיין מאשין, איינער האלט א razor ביי דיין neck, ביי דיין קאפ, איז דאס איז זייער א dangerous ביזנעס פאר איינער וואס דו trust נישט. איז מען טאר נישט נעמען קיין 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 haircut פון א גוי, דברי מאיר, חכמים אומרים ברשות הרבים מותר, ווייל ס'דא דארט מענטשן, אבל לא בינו לבינו, דאס איז ווייטער consistent די זעלבע מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, אז ר' מאיר האלט אז אז ס'איז אייביג דא א חשש, און אפילו ווען ס'איז דא אנדערע מענטשן דארט העלפט עס נישט, און די חכמים האלטן אז אויב ס'איז אין א public area איז נישט קיין issue. זאג מיר מאי ריפוי ממון מאי ריפוי נפשות, אילימא ריפוי ממון בשכר ריפוי נפשות בחינם, אז מ'טאר זיך נישט לאזן אויסהיילן בחינם, און און פארוואס? ווייל בשכר איז די גוי פארשטייט אויב איז די גוי איז in for the money איז דעמאלטס ער גייט נישט באקומען די טשעק אויב די אויב אויב if he messes up. מה שאין כן בחינם איז דאס זיין די סיבה זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין. פארוואס? ליתני, מ'רעדט ווי א מענטש, מתרפאין מהן בשכר אבל לא בחינם. וואס גייסטו מיך זאגן נפשות? וואס מיינט נפשות בחינם? וואס מיינט נפשות בחינם? זאגט רש"י אם יש את נפשכם. נפש מיינט א רצון. טו מיך א טובה, רעד ווי רעד ווי א נארמאלע מענטש. איז אויב דיין point איז אז בשכר טאר מען מעג מען יא און בחינם טאר מען נישט, איז זאג אזוי. אלא ריפוי ממון מיינט דבר שאין בו סכנה, ריפוי נפשות דבר שיש בו סכנה. איז עפעס וואס מען רעדט פון וואס איז נישט קיין גרויסע big deal, א boo-boo, stitches, א butterfly band-aid, נו, דאס מעג מען. אבער נפשות נישט, דאס איז זייער פארשטענדיג פארוואס נישט, ווייל ווייל עפעס וואס איז dangerous איז דו ווילסט אים נישט trust ן, ער קען דארט mess ן up אויכעט, און נאכדעם קען ער blame ען די circumstance, איז דאס מאכט sense, זאגט די גמרא דאס איז נישט געשמאק, פארוואס אמר רב יהודה, אפילו ריפדא דכוסלא לא מסינא מיניה, דאס מיינט. אז אפילו אפילו א phlebotomist טאר מען נישט נוצן, כאילו איינער וואס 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 טוט קליינע basic work מיט א needle מיט מיט נעמען בלוט, די basic basic זאכן וואס איז זיכער נישט נפשות איז דאס טאר מען נישט, איז אויב אזוי קען נישט זיין אז נפשות מיינט dangerous ICU situation און און ממון מיינט קליינע situations, דאס קען נישט זיין, ווייל רבי יהודה זאגט אז אפילו א needle אפילו א port טאר מען טאר ער נישט מאכן. זאגט גמרא אלא ריפוי ממון בהמתו ריפוי נפשות גופיה. אה, והיינו דאמר רבי יהודה אפילו ריפוי דכיסא לא מסתנין מיניה. ריפוי ממון מיינט אז דו קענסט נעמען צו א vet, קענסט נעמען דיין בהמה צו א vet, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער דו אליין, נפשות מיינט דיך אפילו א קליינע issue, א איד האט נישט צו זוכן ביי א גוי'אישע דאקטער אין any case, צובראכענע האנט צובראכענע פיס גיי צו א צווייטן, גיי צו א איד, מען טאר נישט גיין צו א גוי בכלל, גארנישט. אמר רב חסדא אמר מר עוקבא, אבל אם אמר לו סם פלוני יפה סם פלוני רע, מותר. איינער קומט פרעגן א גוי'אישע דאקטער medical advice, דאס מעג מען, פארוואס מעג מען? הייסט דאך דא א צד ער גייט אים פאפן. סבר שיהיה למשלו כי היכי דמשלו משוי לאיניש אחרינא ואתי גברא לארעויי נפשיה. אז די גוי טראכט אז די איד גייט דאך בעטן דא א second opinion, און ממילא ער האט מיך געפרעגט וואס ער זאל טון, און ער גייט דא בעטן א second opinion, וואס וועט זיין? ס'וועט זיך נישט אויסארבעטן, נישט וועט זיך אויסארבעטן, די second opinion וועט זאגן, איינער האט דיר געזאגט אזא זאך? איינער האט דיר געזאגט אז מ'דארף דא נעמען די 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 זאך, ס'איז דאך סם המוות, און און ער גייט פארלירן זיין reputation, דאס איז נישט זיין גוט. אמר רבא אמר רבי יוחנן, ואמרי לה אמר רב חסדא אמר רבי יוחנן, ספק חי ספק מת, איינער וואס איז אין א situation that could go either way, ספק חי אדער ספק מת, איז אין מתרפאין מהם, פארוואס ווייל די גוי וועט אים אוועק לייגן, אויב איינער איז אין א life or death situation, און it could go either way, if it could go either way, דעמאלטס טאר מען נישט גיין צו די גוי'שע דאקטער, אבער ודאי מת מתרפאין מהם, פארוואס? you have nothing to lose, דאס איז די idea. זאגט גמרא איכא חיי שעה לחיי שעה לא חיישינן. מ'איז נישט חושש חיי שעה, מנא תימרא לחיי שעה לא חיישינן, דכתיב אם עמני נא ויעיר ורעב בעיר ומתני שם. אז דאס איז די מעשה מיט די ארבעה אנשים מצורעים, איז די די מעשה דארט זענען אינדרויסן פון די שטאט, און זיי הערן נאר און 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 זיי האבן געהערט noise, ניין זיי האבן נישט געהערט noise, זיי האבן געזען אז ס'איז אז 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 זיי זענען געווארן זיי זענען געווען זייער הונגעריג, און זיי האבן אפגעמאכט אז זיי גייען גיין צו מחנה ארם, און עס איז געווען א siege, עס איז געווען מצורעים זענען געווען אינדרויסן פון די שטאט, און זיי זענען געווען הונגעריג, זיי האבן געטראכט וואס זאל מען טון, אין די שטאט איז דאך נישטא וואס צו עסן, ס'איז מ'גייט שטארבן פון הונגער, נישט ס'איז נישט דא, די עולם שטארבט פון הונגער בפועל אין די שטאט, מחנה ארם זיי וועלן אונז הרג'נען, אבער קען זיין מ'קען ארויסכאפן אפאר בארכעס דארט פאר זיי זאלן אונז הרג'נען, איז basically what do we have to lose? זאגט די גמרא, זעסטו מ'איז נישט חושש חיי שעה. לאמיר לאמיר ליינען נאך אביסל. זאגט די גמרא מיתיבי, עני, איז האבן מיר מנין? יא. okay, נאך א מינוט. זאגט די גמרא מיתיבי, לא יתיב ויטעון האדם עם המינים, דאס איז די Christians, ואין מתרפאין מהם אפילו לחיי שעה. און מען טאר נישט נעמען פון זיי גארנישט אפילו לחיי שעה. איז by the way דאס גייט שוין זיין א סתירה, ווייל אונז האבן יעצט געזען אז חיי שעה מעג מען יא, און דא שטייט אז חיי שעה טאר מען נישט. מעשה בבן דמא בן אחותו של רבי ישמעאל, ס'איז געווען א מעשה מיט בן דמא, דער nephew פון רבי ישמעאל שכישו נחש, א נחש האט אים געביסן, ובא יעקב איש כפר סכניא, וואס אונז האבן שוין געזען דער יעקב איש כפר סכניא, ער איז א חשוב'ער גרויסער Christian, אונז האבן אים שוין געזען אפאר בלאט צוריק, איז יעקב איש כ יא וויאזוי האבן מיר אונז געזען? ווייל ער האט געזאגט א שטיקל תורה פאר רבי אליעזר און רבי אליעזר האט הנאה געהאט פון די שטיקל תורה, און רבי אליעזר האט זיך באשולדיגט אז וועגן דעם איז אים געקומען א סכנה וועגן וועגן ער האט הנאה געהאט פון זיין שטיקל תורה וועגן נעמען די געלט פון פון גוים פאר toilets, יא דאס איז געווען די די נושא דארט. איז יעקב איש כפר סכניא געקומען לרפאותו ולא הניחו רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האט אים נישט געלאזט אויסהיילן, ואמר לו רבי ישמעאל אחי הנח לו וארפא ממנו, איז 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 רבי ישמעאל'ס nephew האט געזאגט פאר רבי ישמעאל לאז אים איך וויל איך וועל אים אויסהיילן. ואני אביא מקרא מן התורה שהוא מותר, און איך וועל ברענגן, נאך ער וועט מיך אויסהיילן, איך וועל האבן כח, איך ברענג א היתר אז מען מעג יא, אז ער מעג מיך אויסהיילן. הספיק לגמור את הדבר עד שיצאה נשמתו. ביז ער איז אוועק, ווייל רבי ישמעאל האט נישט געלאזט, און ווי לאנג ער האט אנגעהויבן זאגן זיין היתר, איז יצאה נשמתו. ומת, קרא לדבר רבי ישמעאל, אשריך בן דמא, שגופך טהור ויצאה נשמתך בטהרה ולא עברת דברי חבריך שהיו אומרים, ופורץ גדר ישכנו נחש. און. אז א פורץ גדר ישכנו נחש און דיך פארקערט, דיך, דו וואלסט דיך אויסגעהיילט פון איין נחש און וואלסט דיך אריינגעלייגט אין א צווייטע נחש. איז זאגט די גמרא זעהט מען אז מען מעג יא חיי שעה, זאגט די גמרא שאני מינות דמשכא דאס איז למשך בתריה, מין איז א צווייטע זאך, פון א גוי מעג מען זיך אויסהיילן חיי שעה, אבער פון א מין? א מין איז א צווייטע זאך, א מין איז אפיקורס, א איד, א Christian, א מין, איז א מין איז שיינע מין איז די משכה, דאס ציעט, און ממילא א גוי, א איד זוכט נישט, גייט נישט ווערן קיין pagan, אבער דאס איז א פראבלעם וועגן דעם טאר מען נישט. ושלום.